Mempelai laki-laki Freddy Retteng. Hendaklah engkau mengasihi istrimu dengan kasih yang benar sebagaimana Kristus mengasihi jemaat-Nya, supaya engkau menjadi contoh dalam melayani dengan kasih. Selaku kepala keluarga, hendaklah engkau memberi hormat yang patut kepadanya, menghibur, melindungi, dan menolong dia. Hendaklah engkau melakukan tanggung jawab dengan setia, memelihara rumah tanggamu dan selalu berdoa, serta menolong yang berkekurangan, supaya dalam rumah tanggamu nama Allah dimuliakan. Mempelai perempuan Else Pagayang, hendaklah engkau mengasihi suamimu sebagaimana engkau dikasihi oleh Yesus Kristus, supaya engkau menjadi contoh dalam melayani dengan kasih. Hendaklah engkau setia mendampingi suamimu dan memberikan tempatnya yang patut selaku kepala keluarga. Hendaklah engkau melakukan tanggung jawabmu dengan setia, memelihara rumah tanggamu dan selalu berdoa, serta menolong yang berkekurangan, supaya dalam rumahmu nama Allah dimuliakan. Sebab itu, Saudara Freddy Retteng dan Saudari Else Pagayang, hendaklah kamu takut akan Tuhan dan carilah damai dan anugerah dari Dia senantiasa dalam doa dan membaca Alkitab bersama-sama. Silakan kedua mempelai berjabat tangan. Sitingongko. Ya, miring sedikit. Di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya. Saudara Freddy Retteng, mengakukah engkau dengan sungguh di sini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya, bahwa engkau telah menerima Else Pagayang yang tangannya engkau pegang menjadi istrimu? Karena itu engkau berjanji tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang, dan hendak memelihara dia seperti seorang Kristen yang setia harus berbuat kepada istrinya. Apakah engkau mengaku? Iya, saya mengaku. Terima kasih. Saudari Else Pagayang, mengakukah engkau dengan sungguh di sini di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya, bahwa engkau telah menerima Freddy Retteng yang tangannya engkau pegang menjadi suamimu? Karena itu engkau berjanji tidak akan pernah meninggalkan dia, dan bahwa engkau mengasihi dia dalam untung atau malang, dan memelihara dia seperti seorang Kristen yang harus setia berbuat kepada suaminya? Apakah engkau mengaku? Saya mengaku. Terima kasih. Sesuai dengan pengakuan dan janji saudara, saya meneguhkan nikah saudara. Karena itu, taruhlah dalam ingatan kamu firman Tuhan ini. Rengi. Yang telah dipersatukan oleh Allah tidak boleh diceraikan manusia. Kita mohonkan berkat untuk kedua dari kita, kiranya ahli dunia. Freddy dan Elsie, ini adalah surat perkawinan kalian, menjadi bukti dan tanda bahwa di hadapan Tuhan dan jemaat-Nya, kalian sah menjadi suami dan istri, dan tentu akan dilanjutkan berdasarkan hukum di negeri ini untuk akta perkawinannya nanti. Dan di sini ada Alkitab menjadi dasar fondasi rumah tangga kalian. Terus diingat bahwa perkawinan ini semuanya didasarkan atas firman Allah. Silakan diterima. Jemaat Tuhan, mari kita berdoa. Tuhan, pohon kehidupan dan pengasihan kekal, kami bersyukur kepada-Mu sebab mereka ini telah bertemu dalam kasih untuk mempersatukan hidupnya. Oleh sebab di luar pertolongan Tuhan, mereka tidak dapat berbuat apa-apa. Maka kami berdoa kepada-Mu, kiranya Tuhan memberikan kepada mereka Roh Kudus untuk memimpin mereka dalam rumah tangga segenap hidupnya. Tolonglah mereka supaya dengan kepercayaan mereka sungguh-sungguh bersandar pada pemeliharaan Tuhan. Karuniakanlah mereka anugerah-Mu di dalam Tuhan kami Yesus Kristus, supaya mereka memegang teguh janji mereka itu. Kami menyampaikan doa ini dalam nama Tuhan Yesus. Amin. Mari kita menyatakan persembahan dengan tetap diingatkan oleh firman Tuhan. Hendaklah semuanya memuji nama Tuhan, sebab hanya nama-Nya yang tinggi luhur, keagungan-Nya mengatasi bumi dan langit. Bahagia tiap rumah tangga, di mana kelak tamu yang datang dan merasakan tiap sukacita. Tanpa Tuhan tiada berkah, di mana hati girang menyambut-Mu dan memandang-Mu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabda-Mu dan taat akan firman yang Kau beri. Mari satu dalam doa syafaat. Kita berdoa. Terpujilah nama-Mu, ya Allah di sorga, Allah pemilik hidup dan kehidupan kami. Di siang hari ini, Tuhan, Engkau boleh memberikan kami waktu yang terbaik dalam persekutuan kami, bersukacita bersama dengan kedua saudara kekasih kami, Freddy dan Else. Terima kasih, Bapa di sorga, dalam ibadah kami pada saat ini kami boleh diperdengarkan oleh firman-Mu. Tuhan memberkati kehidupan kami, sehingga firman Tuhan boleh menjadi bekal bagi kami untuk menjalani rumah tangga kami. Secara khusus bagi kedua saudara kekasih kami, Freddy dan Else, boleh menjadi bekal bagi mereka untuk membangun rumah tangga baru mereka. Bapa di sorga, kami bersyukur untuk firman, untuk persembahan yang boleh kami berikan, baik melalui pundi persembahan, pundi khusus perkawinan. Terima kasih, Bapa di sorga, Engkau memberkati persembahan ini boleh dipakai dengan baik dalam jemaat Tuhan, memberkati yang masih ada pada kami masing-masing. Ya Allah pengasih dalam kerajaan sorga, kami mendoakan segenap rumpun keluarga yang bersukacita, baik yang ada di Tondon maupun dari Mamasa. Tuhan memberkati kehidupan mereka semua. Biarlah mereka tetap merasakan bahwa kasih, kebaikan, dan pertolongan dari Tuhan terus terjadi di tengah-tengah kehidupan mereka. Ini doa kami, Tuhan, ungkapan syukur kami. Terima kami yang datang kepada-Mu di dalam nama Tuhan Yesus. Itulah Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Jemaat Tuhan, mari berdiri. Dengarkanlah petunjuk hidup baru dari kitab Efesus pasal 5 ayat 33. Bagaimanapun juga bagi kamu masing-masing berlaku, kasihilah istrimu seperti dirimu sendiri, dan istri hendaklah menghormati suaminya. Pergilah, lakukanlah firman Tuhan yang telah kamu dengarkan pada saat ini dengan tuntunan Roh Kudus. Arahkan hatimu kepada Tuhan dan terimalah berkat-Nya. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Hari yang kunanti telah datang, hari yang tak akan tergantikan. Ku melangkah bersamamu dalam ikatan suci. Saudara Freddy. Kau tulang rusuk yang kunantikan. Keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu. Jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi nyata. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati. Kau tulang rusuk yang kunantikan, keindahan yang tak terlukiskan. Ku bangga menikahimu. Jadikan engkau istriku. Kau jawaban Tuhan dalam setiap doaku. Kau jawaban Tuhan yang menjadi nyata. Ku kan menjagamu sampai nafasku berhenti. Ku akan setia selalu di sisimu sampai maut memisahkan cinta kita. Kau takkan terganti selamanya. Kau di hati. Selamanya. Kau di hati. Mamasekomi Puang, sia liu tongan tu pa'kaboro'mi, lako mintu'na pa'nampa mala'bi'mi, inang tae' tongan sayuanna. Mamasekomi Puang, umpadadi mintu' issinna te lino, masokan sia kiporongko'komi Puang, manassa tae' tu undaoanni. O Puang, kuada'kanni la unturu'i tu kada maseromi, kitontong la ungkurre sumanga'i, ki Puang Pendeta, ontongraka lako mintu' tu to ma'parenta, tu rampo lan te allo totemo, la umbau-bannani tollong, la luluana mai mintu' departemen DPR tu ma'jorerena, sia mintu' tingayo boko'ku, siman kanan kairiku, belanna la kipatarru' te diona ma'lalan ada'na tu disanga mangangka', tu ada' sipori te tondok. Apa mitirokanni mai te na misa'kanni tali-tali bannu, tu nannangkanni songko' penadaran, buda tu kikamalingi, makamban tu kikalirui. Jadi ianna den tu sanganta site kangkalo, ke bisai ta pasirampan malolo bangngi. Angkana bunga lalan, angkana pandora langngan kondo, angkana pandora pabulubang langngan sibata, angkana la lepakalando na kalangi. Mintu'na to titanan indo' lan apa te pona padang, sisola to makakanna sia to parengena sia mintu' to biasa ditaue. Pator de. Angkana pona ne roko made, angkana pona ne tedong, angkana pona ne jong bamba. Angkana ne made. Angkana ne liu. Angkana ne mada. Angkana pole ne marante. Angkana pole ne jo ne patunginan. Angkana pole ne jo bamba. Angkana mata kukurana. Kailade mo sitekanna tekna. Para ayat dari papan ini. Angkana mawala kuapanna. Angkana to. Itu biasa ditaue. Angkana ambe tali sabu pole to saruanna Neori. Angkana ambe tali sabu pole saruanna Poatiku sola. Ora nenekku tu sa Neori, na saruanna Poatiku, na saruanna Nerilen. Mani lampu. Angkana ambe tali sabu lan katuju. Angkana ambe tali sabu pa lan saruan nene'. Angkana ambe tali sabu lan sikamali sola mintu' sana tamanna. Angkana saruan tali sabu pa lan saruan perubahan, saruan nene' Kantong, saruan nene' Prenti, saruan nene' Alim. Angkana Kabak RBP, oh. Oh, sola-sola binatang. RBP Polda Sulsel. Angkana Bapak Bupati Mamasa. Angkana Papalang. Angkana Kadis Perindag Kabupaten Torut, Toraja Utara, dengan hormat kami sebut namanya Bapak Ipon. Angkana Camat Padang, dengan hormat kami sebut namanya Bapak Ela. Angkana DPRD. Buku pisona mintu' anak suru'ta te. Sangkaropi te. Barani maroko to, barani. Ia bang to ala andi lako simisa. Na to ma'parenta misa, ia manna to ma'parenta, ia to anakta jio tu mintu' lan. Ia to tu mintu'na to, na sipanasang dumela to. Na ia to, na kan to. Peparani jomai to alang matallo. Yo. Yo, simisa-misa alang sala kollana le. Sitirung jomai. Upu boto tu jona mangangka. La kikua tabe'ki padolo lamban siman kibaenan kandeang gallang. Rokko palisu rara'na te tondok tuo balo'. Inde tondok dikasiri' datu dikatumpaka ampu lembang. Tondok nanai sampurari lan mangngarran tambu sisi lan menno'tok. Ta'bu sura' na'ranni lotong boko' nao'tokki. Tang muissan rika tau tae' kamu pelelei da'duari sipapada a'pa' siang baralangngan. Tongkonan layukna padang di Tondon esungan pa'kalandoanna to sangbamba mabatu. La mentuara'na langngan kalena sondong dao tiku tambenna manang banua. Lako to mamma' lembang sura' lan di kayu. To matindo lopi bulaan lan di rapasan. Pakapanna makamban to nataranak balla makula' dao banua nene'na. Tae' kupasalian rinding kupaleko'na manang banua. Tang la tiramban tua'mu, tang la li'pang parayammu. Apa inde ria alukna rampanan kapa', sangka'na basse situka' rapu. Sangka'na basse bubung aluk mangngola tangnga. Ditete tampo kalo'na, disaladan sapan minanganna, bannang sierananna, kilangngan dao te tongkonan kada, dao te pandung pa'ulelean. Tabe' suleng karara makaraengna siman pangngalen datu-datunna. Sarong kalua'na lepongan bulan ta'dung samalelena pandan matari' allo. To mangka dipilei langsa' allo angina, upu' ditonno' bua matasak to kulla' pula tapelendu' dipilei madatunna ditonno' makaraengna. Langngan unno'koi tangkena lamba' unnisungi kurapakna dai-dai. Bupati Toraja Utara, sisola mintu' sangsitoean malutena, pakapanna Bupati Mamasa, sisola mintu' sangayo kalamba'na, tu rampo lembang duka tama te luba'ba kapangngurrande-randean. Pakapanna kukua tabe' rokko suleng karara makaraengna. Taruk bulaanna tongkonan layukna padang di Tondon. Lolosukan daurena to untarik kandiang gallang a'pa' tepona padang. Taruk bulaanna pa'gasongan. Lolosukan daurena to bendan ma'passapu doti langi'i, umparra pangngulu makati'i, to ditumpu mataeranna lan mai padang di Limbu, tonna bendan pasa' bongi, tonna tunannang tammuan dipamalillin. Taruk bulaanna Ne' Malo'. Makalima'na raka taruk turiangna pampang langi' tarangga to paonganan. To messero tiku batara, lamban tasik uaka'na, merroro tiku tangkena. Anggammu taruk bulaanna to urrinding tondok. Lolosukan daurena to umbala salli' lipu daenan, tonna angin lau mai, tonna bara' tipa turan-turan. Woi, siman rokko suleng karara makaraengna. Barana' ma'kuli' pindan lamba' ma'dodo bambalu. Ta'bu sura'na padang di Tondon. Saleko masuli'na a'pa' tepona padang. To ditumpu mataeranna lan tangngana tondok. Dikala'pa ampang pellaoanna. Ke bendanni dandana sangka', ke tunannangi dio rampe matallo, ke tunannangi diong kabo toang kulla'. Hei, te diong masalialang, diong ma'kambuno sane'e, ma'limbu-limbu dipangke'e, ma'kurungan dikasiri'i, kumombong ma'tau la'bi'. Anggammu gayang ma'dandan, angga sarapang ma'parang-parang, tae' kupasale rinding kupaleko'na manangnga banua. Apa la mintu' ara' pa'rokko tondok tuo balo', to diong tondok ma'dika matasaka, ampu lembang makaraeng. Belanna tiumba to digaraga masuli', to dikombong madarang bu'tu. Pantaranakna pitu ulunna salu, pitu pollo'na minanga, karua tiguririkna. To diong kondo sapata, uai sapalelean. Woi, taruk bulaanna pongka padang. Lolosukan taurena to rije'ne'. Tiumba parannu paiman, sende pakadua. Tonna randuk didadian, tonna la ditibussanan didadian kumarissing. Tibussan ma'reak-reak, didadian rokko dali'i, diong papambulawanna. Narandang peta mammi' pela' te sanda marasa to ma'padadinna. Woi, dadi balo' siosso', kumbongo sarapang situran dadi, dadi bulaan tasaka, kumbongo nane' tangkarauan. Te dao simbolong manik, te dao lokkon loe rara', la kudandan banua nene'mu, la kubatok suke bulaan. Apa denni mani banua nene'mu tang nalambi' randan dipudukku, tang nadete' buakan tongka dililaku. La kukua tae' banua nene'mu kupasalian rinding, mintu' kusa'bu' rara', mintu' kudandan gayang dao mai tongkonan kada dao te pani to bisara, sapanna te rampanan kapa', sapan lembang sangka'na basse situka' rapu. La kulambi'ko simbolong manik, la kudete' lokkon loe rara'. Te dao simbolong manik melo garaganna diarru' pantarisanna, ma'balusu lendu' siku, ma'dodo seleng sirenden, ma'bayu kundai doti langi'. Simbolong manikna lisu dengen to disalokko ulunna, dikasosok beluakna, lokkonna ditungga' tedong. Anak pangalolloan sangka' pangngossoran doti langi'. Woi, taruk bulaanna tongkonan layukna padang di Tondon. Lolosukan daurena esungan pa'kalandoanna a'pa' tepona padang. 12 karopi'na nalili'mi sa'ba'bana, sanglise' pentiroanna. Banuanna ditingara tuka', esunganna dimantalu langngan. Tang nairi' angin, tang nasimbo talimpuru', ula' balu lan mangngarran, dado' pongka kema-kema, bendo' urrissoi sinna. Tana tongkonanna pampang langi', esunganna tarangga to paonganan, to medodo-dodo ambun, to metali talimpuru', memaliang bendan kila', menggiriki tiponi padang. Taruk bulaanna to umpasule sau' angin, lolosukan daurena to umpamole talimpuru', tonna angin lau' mai, tonna bara' tipa turan-turan. Uran oi napapai, bara' oi narinding oi, tang natangga' kauranan, tang nabengan kaporasan. Apa la kukua rante lemo ma'kada tongan sangkinan torro to sa'bi. Tonna ditina' bamba kollongna, wee, metarru' to dalilana kila' mendelokna lepa-lepa. Salu lino tungka sanganna. Makalima'naraka, taruk bulaanna tongkonan mendaun sugi', esungan menta'bianan, alukna ma'lalong-lalong, sangka'na ma'kasea-sea. Taruk bulaanna te tondok nanai bendan alukna rampanan kapa'. Wee, inang senga' ia marante, inang lain ia te tondok. Madarang-darang susinna, mata lantan padaona. Tondok dikasiri' datu, dikatumpaka ampu lembang. Tondok madao ma'dika tipalili' bulu londong. Alukna tang dilambi', sangka'na lantuk batara. Daomo sitendeng angin, sipaningo talimpuru', la disumpa' tang dilambi'i, diteka' tang dilangnganni, diraka' tang diandengi. Taruk bulaanna tongkonan da'dua siambaralangan, a'pa' sipapada-pada. Woi, lola' mala'bi'na tongkonan Marante. Kandaure maulinna To Batu. Simbolong manikna tongkonan Buangin. Pangalolloanna barang bua'. Pa'tendengna tongkonan Bassan, pantaranakna Bilolo. Pangalolloanna porrok tedong. Pa'tendeng Nane' Tallo'. Pakapanna taruk bulaanna Ne' Balilo. Lolo sukandaurena Ne' Tumonga. To Basa. Anak pangalolloan sangka' dikombong lan tongkonan Ne' Kore. Turiangna seleng sirenden didende-dendean dao padang di Kondo'. To dao tondok madao ma'dika tiku lao makaraeng. Woi, inang senga' ia to a'pa', he. Inang lain suke sembang, taruk bulaanna Pong Tambolang, lolo sukandaurena Sarambu, pangalolloanna To Paku, pa'tendengna tongkonan Kanan, pantaranakna Buntu Ampangan, pa'tendengna tongkonan Pangraran. Woi, bulaan tasakna Tallang Kamban. Nane' Tangkarauanna Ne' Lallangi'. Pakapanna pantaranakna tongkonan Ne' Baba. Lolo sukandaurena To Gandang. Pangalolloanna padang di Pangli Raria tungkasanganna. Pantaranakna Ne' Bembe. Pangalolloanna tongkonan To Tallang. Woi, turiangna pa'palumbangan sangka' lan padang di Tondon. O dao tongkonan mendaun sugi' esungan menta'bianan Durian tungkasanganna. Pakapanna bulaan tasakna tongkonan Sura'. Pangalolloanna tongkonan Kete'. Ne' Suso. Pantaranakna Pa'tabaroan. Pangalolloanna tongkonan Passorongan Ria tungkasanganna. Woi! Kalimbuang ia luba'bana, liku pollo' banuanna. Pantoresan nabalian, pantasian nasaleko, perrammean lotong boko'. Nalonda-londai sokko, nasalongi tekken langi'i, pendioran bai tora. Tondok nataranak kumama' kambuno lumu' nalolloan panompok doke-dokean, nanai patu kuma'dandan sola lompo sielongan. Nanai karappe sisama bingka', nanai kirru' sisama pala'. Wee, manukna sisama alo, sipada tambolang bugi'i, urranda-randa bubungan, ussa'peke tangkena lamba'. Jai, hai, pada tarutukna rara, pada bombongna bulawan. Dao allo sangtampana, dao bulan sangkombongna, bintoen sanggaraganna. Barana' pa'todinganna, lamba' sode-sodeanna, titondok tikurombena. Koe to ma'rampanan kapa'e. Lalangngan la kisinggi'i, la kiparokkoi kada ia sappa sialle'na, ia sapan sangkalamma'na. Predi pa'tendengan makaraeng. Anak ma'dika dikombong tau la'bi' didadian to dadi lan kurik kallang to ombo' busso bulawan to dipamokko bumbungan to dikombong pare pulu'. Pangulunna kenna gayang suppakna kenna bulawan. Taruk bulawanna padang di Bulo. Tang naissarrika tau tae' kana pelelei. Endek lellua langngan dipotanda doti langi' sambo rinding paipinan. Pekabo sandaewanan. Isunganna to dipoada' daenanna to parengnge'. Pangdende-dendena padang di Sipate. Tondok tipassare gayang. Tarapang di mata pindanna padang di Waka. Limbonganna kasugiran. Taruk bulawanna padang di Pana. Padang malute disa'bu' nenne' dipokada rara. Sarong manikna pitu ulunna salu, la'lang kalua'na kondo sapata wai, sapalelean. Pangdende-dendena padang di Kanan Lekkong, lili'na padang Malute disa'bu nenne' dipokada rara', ratte marura tappang kalua' lando kadawang massewa-sewa. Taruk bulawanna padang di Saloan, digente' saloanna kada nene' onnoranna, tula' to matua lan pitu ulunna salu pitu ba'bana minanga karua tiparitikna bura-bura kondo sapata wai sapalelean. Taruk bulawanna padang di Masuppu, padang natikui sugi'. Tuna turiangna padang di Sapan digente' sapanna kada nene' lan kondo sapata wai sapalelean. Taruk bulawanna padang di Sandana, limbonganna kasugiran, pangdende-dendena padang di Patottong, lili'na indo'na baka disura' lan pitu ulunna salu, pitu ba'bana minanga karua tiparitikna bura-bura. To kumua dao minde nenamma datunna, dao nenamma karaengna siayo kalamba sibarrung barana' inde simbolong manik lokkon loe rara'. Taruk bulawanna inde tongkonan dikasiri' datu dikatangka ampu lembang. Inde nenan dipasenga'-senga' dadinna daenan dipamole tampa. Langngan didandanni gayang ma'lindo tau, dimata-matai lola' disedanni kandaure mauli. La dinei la umpessa'bian inde ada'na rampanan kapa' sangka'na basse situka' rapu lako anggenna rapu makamban. Kurre sumanga'na alukna rampanan kapa'. Denno upa' dipoupa' paraya dipoparaya namanda' porinna rampanan kapa'. Napori manda' alukna Puang Matua umpentionganni alukna Puang Matua tallang mamatapi ma'pasisara. Koe Puang e, Puang e, Puang e. Puang dipentionganni sukaran alukna dipellalundunni ossoran madatunna digente' aluk masero pindan sangka' mabase bulan. Kitete manikki poko sangbuku kada kieran bulawanni poko sangpatikanna bisara. Bungka'mi ba'ba manikmu billangmi sorongan bulawanmu. Ammu bongsoran eran manikmu kalisuan bulawanmu lalangngan kirande pala' la endek kipa'kurre sumanga'i. Mutua' barra'i pa'kamasemu rokko lisu pala'na inde to ma'rampanan kapa'. Muambo'i batan-batan rokko tarutuk tarunona inde basse situka' rapu. Anna langngan ia mendaun sugi' endek mentangke'ewanan. Anna sanglangngan-langnganna la ullambi' lindona bulan la usse'pa barrena allo. La ungkallo tangngana langi'. Kikua sisonda to langngan kan dao te tongkonan kada sisolon to rekke dao te pani to bisara.